Hey, liebe Gangsterleute, da ist Exos 19 mit einem neuen GTA-Video. Ich habe da gerade den Flying Skill upgraded und die erste Pilotenlizenz bekommen. Wir dürfen jetzt auf den Flughafen uns bei Flugzeugen bedienen. Wir können aber gerade nochmal eins machen. Circle Airstrip. Was? Doch, Circle Airstrip and Land. Okay. Left clockwise. Ja. So. Als Erstes müssen wir mal in die Luft. Unbedingt die Rädchen reinziehen, sonst kann man nicht fliegen. Und dann brauche ich noch einen anderen Sender da. Da haben wir ihn. So. Jetzt können wir da gemütlich rumfliegen. Und es ist eigentlich gar nicht so schwierig. Man muss einfach ein bisschen das Gefühl haben für das Flugzeug. Und dann geht das wunderprächtig. Und jetzt stürzt er wahrscheinlich gerade ab auf meine Räd. Ah nein. Und nicht immer W drücken, habe ich auch gemerkt, das ist wichtig. Ui! Da, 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 da. So, jetzt muss es wieder können stabilisieren. So, gut. So, das war vorher genau die gleiche Route gewesen. Ich denke, jetzt kommt einfach noch das Landen dazu, mehr nicht. So, da, the Iron Shirt and just said another word. So. Jetzt muss ich anfangen, S. Oh. Jetzt muss ich anfangen, S zu drücken. Und anfangen können abbremsen da. Ui, ja. Nein, ich mache nochmal eine Schlaufe, glaube ich. So. Ja, Rädchen raus. Und S drücken, so fest es geht. Nachher abbremsen da. Ah. I'm gonna put on the iron shirt. Und ich habe ein bisschen besser Flugskill. Ah, bei 65% wohl eher nicht. Ja. Wir hätten müssen 70% haben. Tja, ein anderes Mal. You can now access all airports. Voll easy, das langt uns doch schon. Okay, ich habe noch meine M16, glaube ich, ist es. Okay. Jetzt, ich bräuchte mal. Wartet jetzt, wie geht das schon wieder? Schneller rennen? Ah, da muss ich die Faust haben, ja. Okay, C spucken, ja, das ist gut. Haben da nicht irgendwo ein Fahrzeug gehabt? Nein. Voll in der Wüste raus, ohne Fahrzeug. Oh man, wenn ich das liebe, hat es da wirklich nichts. Mal, bei meinem Haus muss es doch irgendwo einen Töff haben. Ich bin überzeugt davon, dass da irgendwo ein Motocross-Töff rumsteht. Ist das nochmal eine Garage? Voll. Ah, ja gut, Leute. Wir sehen uns sonst eh beim S vorne. Ah nein, sag ich, S ist auch Fahrschule. Hä? Was ist denn da los, ja? Hallo? Hey, what's up? Hey, how's the flying coming along? Hey, perfekt. Yeah, well, shit, man. I was gonna holler at you about that, 'cause I'm. Will you listen to yourself? Admit it. You're scared. Maybe just a little. Until you've walked right into the middle of a Bedouin arms dealer's camp with nothing but a briefcase full of cash, you don't know the meaning of fear. Oh, yeah? Try going to the swap meet in Idlewood sometime. Learn to fly, Carl. Also, wir müssen go lernen fliegen, sonst können wir nicht weitermachen. Er kann nur einen brauchen, der wirklich gut fliegen kann. Wir könnten zwar ein bisschen randalieren. Ein bisschen randalieren. Nein, nicht jetzt. Ich möchte das wirklich können saven gut und ja, ich könnte jetzt erst saven und nochmal zurück zur Straße rennen, aber auf das habe ich keinen Bock. Jetzt fliegen wir einfach nochmal eine Runde. Ich hoffe, ich mache das mal besser. Und ich melde mich wieder, wenn ich das geschafft habe. Alright, geht doch. Im ersten Versuch. Flying Skill upgraded. Exit. Oh nein, was wär's gewesen? Warte mal, was ist das? In Helicopter Takeoff. Okay. Ja, wieso nicht? Ich meine, so schwierig ist es nicht. Das haben wir schon ein paar Mal gemacht. Das ist ein geiler Huren Heli, ey. Boom! Voll geil. Ja, das weiß ich doch. Aha, ja, voll easy. Ab. Ah ja, voll zum Vorwärtsfliegen natürlich. Wuhu! Ja, 45 Grad ist es nicht gerade. So. Corona. Wo ist die Corona? Corona ist so viel wie Kranz, soviel ich weiß. So. Ja, nein, Helikopter! Ich kann es doch noch nicht so gut, hä? Nein, es ist wahrscheinlich ein bisschen ein anderer, wo sich wirklich kann beugen mit diesen huere Steuerelementen, die er hat. So. Haben wir es geschafft? Ah ja, voll easy. Flying Skill upgraded. Was wäre als Nächstes? Land Helicopter. So herrlich. Ja, jetzt müssen wir zuerst führen. Also komm. Jetzt tue ich mal weniger W drücken. Ja genau, das zeigt's mir ja schon. Was? Caps Lock? So ein Zeich. Caps Lock ist nicht hoveren. Ah, schau, ich fliege. Ich hab keinen Boden im Heli. So. Ich will unbedingt die Bonus-Points holen. Ich habe einfach wahrscheinlich schon viel zu viel Zeit verbraucht. So. 71. Wow, ein geiles Ding. Okay, was wäre als Nächstes? Destroy Targets! Okay. Control, huh? Yes. Noch ein bisschen rauf, bitte. Aha. Yeah! Einfach mal drauf ballern da. Ja komm. Willst du mich verarschen? Ja, eben. Die kann ich mal sicher getroffen, oder? Die Steuerung mit der Kamera ist manchmal super doof, weil ich muss immer wieder auf die Maus wechseln. Normalerweise spiele ich jetzt mit der Pfeiltaste, Control und WASD, oder? Wow. Nein, du Siech! Ja, whatever. Und zum die Kamera ausrichten, muss ich jedes Mal wieder zurück auf die Maus wechseln mit der einen Hand und dann verliere ich halt die Kontrolle über die Steuerung, oder? So, jetzt läuten wir doch bitte nochmal an. Oder doch nicht? Hey, wieso läutest du nicht an? Egal, wir holen uns auf jeden Fall jetzt mal da einen Töff. Und ich werde noch ein bisschen weiterfliegen, es tut mir leid. Ich hab gedacht, das gehe jetzt langsam, aber er will wirklich, dass ich da mehr kann. So, auf jeden Fall haben wir jetzt für nachher schon mal ein Töffli. Und ich melde mich halt wieder, wenn ich ein Telefon... Ich hab's doch gewusst, Gottverdammt! Hat doch da einen Töff. Ich hab ihn vorher einfach nicht gesehen. Okay, ja, ich werde noch ein bisschen weiter üben, bis nachher. Okay, ich bin jetzt das mal da hingekommen, Loop the Loop. Habe ich gefunden, machen wir miteinander, oder? Also, maintain your hair, keep the place level and head for the first Corona. Ja, voll easy. Press down. Okay. Das Kunstflugzeug ist voll geil. Yeah. Wäre cool. Ich liebe das Flugzeug, ich sag's euch. Das ist so lässig. Barrel Roll, ja, das haben wir ja jetzt gerade gemacht am Schluss noch. Also das ist einfach der Seitwärtsding gewesen. Ich muss jetzt D oder A drücken nachher. Ja, hold A, Barrel Roll. Woohoo! Ah, das ist so schön, das Flugzeug. 100%? Ja, willst du mich verarschen? Parachute onto target. All right. Woohoo! Ja, das ist voll easy. Hm? Wenn wir die führen, würde ich sagen. Huere hoch, hä? Huere hoch. Never ever kann man da jemals wieder so hoch sein. Also, land closer to the center. Wenn ich noch könnte umschauen, wäre das gut. Wo ist Corona? Wo ist das Landezone-Dings? Dort vorne, okay. Ja, da müssen wir schon noch ein bisschen weit drücken. Hä? Hallo? Wieso gehst du nicht mehr führen? Aber muss ich drücken. Scheiße. Ja. Jetzt könnte es noch knapp werden zum Landen, würde ich sagen. Ja, zwar, nein. Nein, das kommt gut. Ich muss sogar nachher noch ein bisschen runterdrücken, würde ich sagen. Moment. Und jetzt anziehen nochmal. Ja, CJ. Ja, CJ! Ah, fast. Neues Zertifikat bekommen. Okay! Da haben wir's ja. Wir haben den Hangar. Wir haben das Flugzeug. NOE. Ah, du wieder. Got you again, Carl. You're half asleep. I could have killed you in nine different ways. Wake up and smell the coffee. You need to lay off the coffee. Ja. We got a problem. I got some guys out in the field need some equipment. If they don't get it, they'll be dead by nightfall. Then take it to 'em. Me take it to them? Yeah, why not? I got five guys watching me all the time. I got two in that hill, one over there, and two by satellite. If I go, my guys and I will be dead. Okay. Death wish? I'm a man of peace, son. Yeah, clearly. Take the plane. Now, you're not ready yet, so stay low under the radar. Questions? Yeah, just one thing. Get to it. Wait, hey, listen. Listen to me for once. So ein All these Arsch. Guys come after me. Oh, they can't, because they're all posted on me. One DEA, one FBI, a Russian, a Cuban double agent, and my paymasters. Checks and balances. Nobody is watching anybody, watching nobody. Was? I mean? Go. So ein Psycho. Ey, ich hab keine Ahnung, was das soll. Alright. Plane is loaded up and ready to go. Würde ich sagen, können wir ein bisschen mal da zeigen, was wir so können. You gotta stay nice and low on your approach or you'll pop up on the radar. Use the canyon as cover. You sure this thing is safe? I can see daylight through the floor. Yeah, that sounds like an enthusiast. The U.S. Air Force is less likely to shoot you down. Cool. Okay, also ich Problem then. Unter dem Radar bleiben. You did as many amphetamines as these guys do, you'd be lucky not to shoot anything that moves. Oh, shit. Okay. Hey, just stay low and you'll be fine. Just stay low. Okay, voll easy. Ich würde sagen, das sollte machbar sein. Oh! Too high. So ist das, so ist das. So tief müssen wir sein. Hey, S, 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 jetzt werde ich langsam also zu schnell. Du. S. Immer schön über die Erdoberfläche. Ganz, ganz tief. Oh, Strommasten! Uhu. Uff. Nein! Ja, gell! Ja, gell! Jetzt brenne ich schon, willst du mich verarschen? Ich hab gedacht, ein bisschen könnte man schon anschlagen. In dem Fall nicht. Und natürlich bin ich gestorben und habe nicht gespeichert und muss wieder alles dort hinfahren. Ah nein, da ist ein Flughafen, hä? Ja, was? Hello? Carl, it's Woozie. Hey, Woozie! Woozie, man. What you been up to? Ja, Come along man. And see for yourself. I got a little business proposition for you. Come Alright. and see the setup, my friend. Okay, for sure. I like that. I It. Like that. You're gonna love it. It's the Four Dragons Four Dragons Casino. Alright. Woozie. Oder back to the airport. Ich will zuerst die blöde Airport Mission für den Toreno haben. Ja, Cops. Lass mich mal sein da. Ich muss cruisen zu meinem Flughafen. My car. Oh, sorry. Oh. Der ist ausgestiegen, hä? Oh. Cop. Nein, jetzt nicht. Jetzt kann ich nicht schlägeln. I strive, you're not girly enough for me. Stop running! Huh! Gerade gedacht, jetzt wird's doch knapp. Eieiei, Dios mio. So, ein riesen Platz extra für mich zum Umkurven, genial. Huh. Okay, da kommen wir wieder in die Wüste. Und Moment. Ammunition. Ich hoffe, nachher wartet kein Cop draussen, aber es ist meistens so, wenn man mit Ständchen reingeht. Jetzt habe ich es zwar gerade verloren. Perfekt. All virtually legal and above board. Ich hätte gerne. Nein, falschen Knopf drücken. So. I could meet all Es your ist ja mit home F defense needs. Bestätigt. Ey, ich habe F gedrückt. Was ist jetzt Don't bestätigen? you Ist just love the Leertaste? smell of Leertaste ist bestätigen. I didn't Okay, tell you ich hätte this, gerne so right? eine Body Armor. Und The war's a-coming, drück you hear? Wieder F. Voll geil. I got everything a real patriot could want. Will ich SMG? Nein, ich will Assault. Ich will M4. Ah, ist nicht M16, ist M4 gewesen. Have fun. Ja, gib mir zwei von denen. Das lange mal. F, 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 The F, revolution F. is coming. F wie fick dich, ich will raus. So, alright. Wir sehen uns dann, wenn ich wieder in der Luft bin. Alright, ich bin wieder in der Luft. Mich da am Konzentrieren, dass ich ja unter dem Radar bleibe. Jetzt brauche ich auch wieder mal ein bisschen W-Schub. Stürzt dann mal ab. Exercise. Exercise the size way. So. Aber jetzt wieder kritisch. Hä? Yeah, freut euch, wir können alle da die Fahrzeuge jetzt nutzen, weil wir eine Lizenz haben. Ich meinte es einmal, das ist so. Vor allem die Düsenjet wären geil, ey. Wuhuhuhu. Nein, Lampe! So, und jetzt muss ich aber dann wissen, muss ich da über den Hügel oder was? Weil. Oh, ich habe immer noch die Rädchen drin. Draussen meine ich. Kein Wunder, fliege ich so Kabi. Kabis umeinander. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, what the fuck? Okay, also müssen wir gleich ein bisschen rumzirkeln. Und jetzt über den. Ja, und jetzt schnell wieder übers Land. Oh. Wo hat er gesagt, müssen wir hin, das sehe ich. Uff, Mann, ist das geschissen. Ja, ich bin ja am Runterfliegen. Oh. Und am Bremsen bin ich auch immer, aber die huren Bäume. Hey. Nein, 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 nein. Oh. Hey, wie habe ich das gemacht? Wie habe ich jetzt so umgeschaltet? Oh. Oh. Nein, willst du mich verarschen? Return to the landfill. Nein, willst du mich verarschen? Und wieder durch den huren Wald. Oh wow. Na, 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 na. Wo bist du? Wow. Ey, es ist anspannend, ich sag's euch. Also, es ist wirklich. Dios mio. Aber jetzt sollten wir es eigentlich haben, weil da ist jetzt schon wieder das Flugfeld. Da können wir gemütlich übers Wasser. Ah ja, der hure Radar, ey. Bin nicht tief genug. Jetzt. Puh. Es war halt nur jetzt eine Mission gewesen da drinnen, aber es war halt auch viel Flugschule gewesen. In diesem Part meine ich. Tja, ich hoffe, ich schaffe die Mission auch noch. Brauche ein bisschen weniger Schub. Ich bin viel zu schnell unterwegs, habe ich das Gefühl. Es langt vorig, wenn man mit Gleiten da Dingseln steuern und alles. Ja, dort ist der Damm. Ich halte mal ein bisschen auf den zu. Das Flugfeld erscheint auch schon vom Radar. Das ist gut, das ist sehr gut. Also auf der Minimap meine ich natürlich. So, jetzt rasch Radar weg und schon wieder dazu. Nein. Ja. Wo ist es? Da ist es, okay. Also mal die Rädchen raus da. So. S, S, S. Halt, ich steuere doch da über ein Gesichtli. Gut, liebe Leute. Ich tät mal sagen, wir sehen uns nächstes Mal. Peace!